Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko. Ale pamiętaj, Pato, za takie męki, cierpienia. Ja bardzo cieszę się. Serce mi się raduje. Weseli się, cieszy się, że ja będę leżeć tam w ziemi. Że ja będę tam gniść. A ty będziesz się radować. Osiągniesz moją posiadłość. Osiągniesz moje imienie. Po moich ukochanych rodzicach osiągniesz wszystko. Będziesz miał, co chciał. Tak, co chciał, będziesz miał. Do wyboru, do koloru. Tak, Pato, Marcinie, bo ty do tego dążysz. Bo jak wspomniałem w swoim ekspoze pierwszym, że nie masz mieszkania. Nie masz niczego. Zero. Swoją konkubiną. No powiem tobie, że bo to ani żona, ani przyjaciółka, tylko konkubina. Konkubina! I jeszcze raz konkubina. I to nie Polka. I powiem tobie, ty mnie straszysz wszystkimi. Nie strasz mnie, bo strach ma wielkie oczy. Strach może się odwrócić się na ciebie. I ta bieda, cierpienie moja. Ja Boga uproszę, Matki Przenajświętszej uproszę, ażeby ty dostał biedy, cierpienie, zgryzoty, nędzy. A Bóg mnie wysłucha. A Bóg mnie wysłucha mojej nędzy, cierpienia. Tak, Pato. Będziesz poniżony. Bo kto teraz jest poniżony, to tam w niebie jest wywyższony. A ty będziesz tam poniżony. Teraz się wywyższasz. Na moim garbie, plecach. Tak, bo wy wszyscy umiecie na moim garbie jechać. To jest prawda cała do was. To jest prawda cała. Mało, Pato, tato, nasyłeś karetek. Ja, jak swoim ekspoze powiedziałem, przyszli wojsko. Wojsko! Te, jak powiedziałem, 18 brygadą pancerną z karabinami, z czołgami, rakietami, żeby mnie rozstrzelali. Żeby mnie już nie było na tym świecie. Żeby ja już odeszedł z tego światu. Na zawsze. Żeby ja odeszedł. Żeby wam wszystkim było lżej. Żeby zakończyć moją biedę, cierpienie, zgryzotę, nędzę ohydną. Tak. Już podjechał samochód czarny i już nagrywa. Już nagrywa. Już Pato nagrywa. Pato już podjechał. Bo już dał znać. Wiadomo kto. Wiadomo kto dał znać. Wiadomo kto dał znać. Twój przyjaciel, który ty z nim jedna ręka, jeden diabeł. Udał raz, że poszedł do świątyni Bożej. I to nie uklęknął, tylko na przykucnął. Taka modlitwy, takie klęczenie. Jest śmiechu warte. Śmiechu warte. Śmiechu warte. Tak, śmiechu warte. Śmiechu warte. Śmiechu warte. Pato, tato, naucz jego się żegnać. Bo Jarek od psa Arona. Bo nie jesteś Jackiem, tylko Jarek. I przestań mówić, Jarku, że jesteś Jackiem. Przestań nie robić wariata. Bo zbadałem dokumenty twoje dokładnie. Bo policjantka spisywała numer dowodu osobistego. Numer tożsamości. I tam pisze Jarosław, ani Jacek. Przestań ty dopisywać swoje lewe imię. Jarku od psa Arona. Kłamczuchu, oszuście, zdrajco. Ale wiem, że i tak nie pójdzie to, co ja nagrałem. I tak nie pójdzie. Już kręcę się koło mojej posesji. Tak, na razie trzymajcie się.